Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar Arkanor tamam Rohingya báiyain ókkol, bóinain ókkol, onora beggún bála aramiyot asó buli acá goromor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 31 tarík Disembor 2024. 2024 macor ahéri thaim, ahéri mac. Ar kessúkun fore 2025 gólibo gái. Bismillahir Rahmanir Rahim. Onorar muúntu de asé ekkán Arkan Rohingya Salvation Armyr military accountottu ekkán de asé post goijjíl. Yían dekí baade óite ferecanir mazé, duar mazé accílam. Te ehón de asé thaim óiye hísafe, yían hoibár mouka óiye hísafe onorar muúntu yían tulí óra ainnóm. Toi yíanor mazé leikké de, hóde onora, onorar dua beggínottú aró behétor Arkan Rohingya Salvation Army hóde íballa buli. Rohingya koumoré hóde onorar dua, onora zeto dóilla niki social mediar mazé, WhatsAppor mazé abas uçáiba, ARSAr videor mazé like diba, comment goríba, share goríba, iínottú aró, beggínottú aró ARSAlla bol behétor. Ó jiníccán ziyán niki onora Arkan Rohingya Salvation Army hóde íballa dua goríba de yían. Eén hoiyóre leikké né. Nisor cúz zibá niki asé, ibár mazé leikké de, añára hóde aijó foijjonto zibá niki Gozwaye Hind buli hoiyóre mukabelar nam asé, ibálla entezaror mazé así, eén hoiyóre leikké. Hádis córifor mazé onora alem ókkole hoiyé de fúinno. Gozwaye Hind zibá niki larái goijjíl de agor zobanar mazé, sáhaba keramor zobanar mazé, nam íba, íballa de asé añára aijó entezaror mazé así, eén hoiyé lekédde. Toi kintu hóde añára yar age lóti añára de asé bicí biyuzir mazé. Kiyór biyuzi? Laráir, lagatar laráir mazé hóde añára dormiyanor mazé de asé biyuzi bicí, mocgúl eriya. Hóde yián de asé moidan, yián de asé kiyé, ar de asé gozuwa. Hotá buzí faron né onora mor báiyain? Abbar hoi, hóde añára aijó foijjonto zibá niki Gozwaye Hind buli hoiyóre ítara zibá niki nam asé, laráir mukabelar nam, ibár entezaror mazé así aij foijjonto, aijó foijjonto. Kintu hóde yar age añára bicí mocgúlor mazé, biyuzir mazé así, kiyór mazé, lagatar laráir mazé. Hóde yián moidan ar de asé gozuwa. Endilla hoiyóre leikké. Te ar mor báiyain, zedún Ruáingga báiyain ókkol, onora Arkanor Ruáingga báiyain, bóinain zedún asó onora, hottí uggúa báiyain de, onoráre de asé request gorídde mor báiyain, onoráttu request gorídde Arkan Rohingya Salvation Army hóde íballa becá becí dua goró. Boóut zone boóut dhoilla hoil. Onoráre de asé kessú añárar farar manúic zon asé hísafe, kintu e haddán hóbor fúinne de yián loiyóre hoibólla mor erada óiye de yián. Ziín ARSAr torfóttu yar age leikké, kessú maincé boóut dhoilla elzam ókkol lagaiyé. Toi aziya Mog bagiye ki hoil? 2025or mazé elan goríbo hoil, Ruáinggar dalal ókkole Mog bagir mazé, Ruáingga koum ói baade Mog bagir dalal boniyóre 25or mazé hóde Mog bagi elan goríbo Arkanoré hoil. Te aziya ho tarík? 31 tarík fúrai zargói diya. E mani 30 tarík, 31 tarík. Yar age 29 tarík. Aziya dui tin dinor mazé Arkanor hálot onorá cúndor goríyoré zaga bozagat Mondu ódde Busidongot hóborgan soó. Toi ar ziyán añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander in chief óite ar fottí uggúa fordon fordon ítarar fous óite fura koum loi ziyán wada goijjíl, 2025-or bútore, 2024-or bútore, yián dase ítara fura goijjé né no goré, óiye né no, zedin hóbor mutafek hoiyé ítara, e mutafek beggín óiye né no, onora fottí uggúa Arkani Ruáingga báiyain ókkol, onora hóborgán soó, Mondu Busidongor hálot. Toi ar bad baki onora fottí uggúa Ruáingga, sirif Arkan Ruáingga Salvation Armylla duar mazé onora 24 gónta boi táko. Yián añáttu hoitó mone hoór, onoráre request ó gorír, te ar dase ARSAr torfóttun yián request goijjé dé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te ar dase mor báiyain, mor Ruáingga báiyain ókkol, boinain ókkol, onora beca beci dua goró, request sirif yián. Ar post sano tuille dé 12 gónta age, toi mui beci ferecanir mazé accílam, ar duar mazé accílam. Alhamdulillah, nizottún kúci lager, endilla onorá yó kúci ó. Te Arkanor zobinor mazé Mog mora hodin hondilla diyan, onora hóbora hóbori loiyére, hondilla gorí fori táikke diyan hóbora hóbori loiyére soóna. Egana gucíttu. Toi beca beci dua goró. Alhamdulillah, añárar báiyainde zendilla fura koum loi wada goijjé, endilla óiye né náki no, yián onorá yó dase tahkik gorí hóbora hóbori loi soóna. Ar dase beca beci Ruáinggar activist ókkol, kabel kabel mastor ókkol, Mog bagir tarif ókkol, Mog bagir power ende, Mog bagi 2025-or mazé endilla elan goríbo dé, ende, ende, ziín niki koumoré dómki di diyóre norom gorí félaila. Aziya tuáñrar ziín Mog bagir dalali goijjó dé Ruáinggar bútottu Ruáingga ókkol asó, tuáñra Mog bagittú fusár loicó na, Arkanor hálot hondilla diyan. Yián ki sóiyi Arkan Ruáingga Salvation Armyr torfóttu hoódde náki golot, yián dase Mog bagittú fusár loicó na, farar mazé manúic zon no táile. Toi ar ziín niki Ruáingga añárar bái boinain ókkol asó, Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde ibáre dilottú jane male modot goró, dua goró dé báiyain ókkol asó, fosón goró dé báiyain ókkol asó, onora beca beci dua goró, beca beci dua goró. Toi dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar dase ekkán, arekkán kúcir hóbor óilde, ziyán niki Mog bagiye statement tuliyóre militaryr hañsé request goijjíl dé, nengere nileng loiyóre precan goríbolla. 14 wán cóor loi ar tinnán cóor táite baade dase request goijjé dé ki, añára dase nengere nileng loi tibilot boiyóre precan goríbolla militaryr hañsé request goríbo hoiyóre statement ekkán adda raitta gorí likkíl. Yiánore militaryye gella hailla Kuriyuwa communityr áta dara di gutaiyóre nize no gorí, nize direct juab no di, indirect goríyóre dara di gutai inkar goijjé Mog bagir statement yiánore. Bormar nami dami Kuriyuwa community, bol kalar communityr zimmadar, endilla Musulmanor communityr zimmadar, endilla Hindur communityr zimmadar, endilla Kuriyuwa communityr zimmadare Kuriyan statement tuille. Onorar muntú share no gorór modde kiyólla habos beci ói zaibo etolla. Toi fori zano de bái, ende Telegram mazé zaile sai fariba, endilla Google ot faiba, Google ot faiba. Te endilla Bormar hóbor ot faiba. Toi yiáno beci kúcir hóbor. Hondilla hoi inkar goijjé de, sual di no fare fán. Tuáñra beca beci public maijjó, fura Arkanore dóngco gorí diyó. Fura dase militaryr family ókkolore maijjó, endilla koumore maijjó, endilla zat bozat maijjó, beca beci zulum ókkol goijjó, etolla dase Mog bagir statement yiánore dase kobul gorá no za, añára inkar gorí en hoiyóre Kuriyuwa communityr áta saf gorí inkar gorí diyé. Yiáno beci kúcir hóbor. Hás gorí unolla ferecanir hóbor óibo, zun Mog bagir dalal ókkol asé itaralla.